chiˇ mvuh tuˬ yoˬ leh, awˬ g'uiˬ pa mvuhˇ miˬ hk'aw Awˬ caˉ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui shaꞈ lonˉ maˇ te hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo laˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, awˬ chawˇ daꞈ yeˬ ve awˬ viˉ leh awˬ nyi leh awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ leh ha k'aˉ ha pehˇ uiˍ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ nawˬ ngaˬ hui ve awˬ chawˇ daꞈ yeˬ htaꞈ kuˬ hk'awꞈ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'a henˇ tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ gaˇ ve nawˬ ve a loˍ, ngaˬ hk'a dehꞈ k'oˆ puiˉ yaw puiˉ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu laˇ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ geh lo laˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ hk'a dehꞈ yaw puiˉ yaw hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ-oˆ. Nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ kaꞈ hpeuꞈ piˇ leh hpaw piˇ leh, teˇ g'aˇ le le nawˬ k'oˆ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, Awˬ ha hpu ga piˇ tuˬ ve awˬ pon, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo lawˬ hk'aw ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ngaˬ ve awˬ chawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ naꞈ uˉ te tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ yeˬ ve awˬ nyi awˬ naˉ, awˬ viˉ leh awˬ k'e, awˬ hawehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve, yawˇ ve cuˇ caˬ awˬ moˍ, cuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ htaꞈ taˍ leh, committee awˬ hoˉ awˬ na teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ le le bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ ve pa taw leh awˬ k'e, ngaˬ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw tcuh laˇ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, daꞈ yeˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ daꞈ ve maw jaˇ-oˬ. Awˬ chawˇ laiˉ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ baˬ laˆ lo liꞈ henˇ chehˇ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ shiˍ daꞈ ve. Caˇ shawˍ daꞈ a caˇ shawˍ nyi a k'o awˬ hk'e a shaꞈ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve, teˇ hk'awꞈ ceh tiˉ ca paw ve yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'e liꞈ henˇ ve ngaˬ aꞈ kehˉ a ciˉ na-e ve pa taw leh, ngaˬ hk'awꞈ taˇ haꞈ henˇ chehˇ htaˇ yawˇ awˬ hk'e awˇ tanˇ paw shiˍ htaꞈ ceh tiˉ henˇ chehˇ sheˍ. Hk'e ve pa taw a laˬ hk'e nyiˇ tanˇ hk'e peu daꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ hk'a dehꞈ maˇ te daꞈ jaw sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ daꞈ yeˬ htaꞈ awˬ chawˇ hk'a dehꞈ te leh, hk'a dehꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ ve chi awˬ hk'e, yawˇ jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ geh caˇ teˇ geh dawˬ ve yoˬ. Teˇ geh zuhꞈ ve chaw yoˬ. Daꞈ yeˬ htaꞈ awˬ chawˇ hk'a te jaw ve chaw teˇ g'aˇ le le, daꞈ yeˬ htaꞈ maˇ haꞈ ve maˇ cawˬ hehˉ. Teˇ g'aˇ le le daꞈ yeˬ htaꞈ dawˇ cawˇ ve, daꞈ yeˬ htaꞈ haꞈ ve, daꞈ yeˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ ngaˬ awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e, awˬ chawˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ yaꞈ shawˉ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ-oˬ. Yawˇ cawˬ hk'e yawˇ g'a dawˇ leh g'a te ve kanˉ k'o hk'e, awˬ leh hk'a gaˬ hk'a dehꞈ te ve ka tiꞈ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ. Hk'e ve pa taw, yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo yawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ ha te leh nehˉ taˍ ve htaꞈ nyi ve, yaꞈ shawˉ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ca na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ yeˬ te taˍ ve kanˉ maˇ jaˇ lawˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'o lehˬ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hk'e ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le taˍ uiˍ yawˆ yan ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw, Yawˇ maˇ paw maˇ sha le, hpu shi chi ma ma maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kanˉ te taˍ ve maˇ jaˇ. Maˇ paw sha jaˇ kaꞈ yawˇ yehˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ hpawˇ lo ca dawˇ nyi kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo shu g'uˇ suhˍ teˇ htehˉ huˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ Jaˍpaˍ hkawˇ yawˇ hk'a shuˍ shuˍ yaw g'a ve chaw maˇ cawˬ hehˉ. รัฐบาล teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ aꞈ cuˇ leh awˬ hk'e kanˉ henˇ kuiˬ lo kaꞈ laˇ te tcuh chehˇ k'a paˆ. Hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e awˬ chawˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, yawˇ to yawˇ aꞈ teˇ k'awꞈ maˇ k'oˆ haˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ hpawˇ chawˇ chawˇ e law k'o Jaˍpaˍ k'oˆ ve yawˇ ve awˬ meh teˇ meh chi. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yawˇ te taˍ ve kanˉ maˇ jaˇ. Yawˇ shiˍ ve cuˇ yiˍ chaw laiˉ g'aˇ kehˉ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ baˬ taˉ leh, hk'a peu-eˬ yawˇ pfuhˇ k'ai maˇ g'a. Hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh awˬ hk'e k'ai ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, yawˇ kanˉ te hkeuꞈ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ te taˍ ve kanˉ, yawˇ cawˬ taˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, yawˇ cawˬ taˍ ve shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ, yawˇ cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ, teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teꞈ chiˉ yuˬ k'ai maˇ g'a lawˬ. Daꞈ yeˬ miˬguiˬ hk'oˆ ve a shaꞈ yawˇ leh peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hk'a k'oˆ hk'a yaw chehˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ kaˇ chehˇ naˍ maˇ kaˇ chehˇ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo yawˇ ve awˬ lawn hk'a k'oˆ chehˇ ve haꞈ g'a kaˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e, choˬ kaˬ lo mui taˍ ve nawˬ leh ngaˬ yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ kaꞈ awˬ ceuˬ chi ve haꞈ maˇ ponˬ. Ngaˬ hui hk'a te taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, teˇ nyi k'o g'a teh taˉ tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ hkawˉ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hkawˉ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ awˬ to chi awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ le le aꞈ kehˉ kaꞈ cuˇ yiˍ uiˍ ve ceˇ. Yawˇ g'uˇ suhˍ hk'a g'uˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hk'e cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ ve kaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hkawˉ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ hk'e cuˇ yiˍ maˇ cawˬ taˍ. Awˬ lawn k'o, hkawˉ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ hk'e G'uiˬsha piˇ taˍ. Awˬ co-e awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ jaˇ cheuˬ jaˇ ve hkawˉ hkanˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Awˬ pa awˬ keu chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ ca peu la ve ceˇ. Yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh awˬ hk'e yawˇ htaꞈ laꞈ shawˍ ca taˇ laˇ ve. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve jawˇmawˇ, paw sha jaˇ ve jawˇmawˇ, teˇ nyi ve awˬ hk'e yawˇ ve vaˇ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te caˍ ve kaꞈ, nuˇ laiˉ chi hkeh, yawˬ teˇ hpaˍ laiˉ chi hkeh g'a tiˇ leh g'a te caˇ ve, caˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve ceh tiˉ caˇ chehˇ ve. Hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ yehˬ chi awˬ hk'e shi ceh tiˉ te taˍ ve, suhˆ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Leˍbaˍnonˍ lo ve suhˆ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ ve, shi ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Hkawˉ hkanˇ yawˇ yehˬ awˬ hk'aw chi awˬ hk'e haw ciˬ yuˬ leh awˬ hk'e te taˍ ve ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hpu chi awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Shi ceh tiˉ yehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, hkawˉ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Chi taw taw k'o, chi taw taw yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ leh awˬ meuꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh chi taw taw paw sha kaꞈ, yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˆ ehˉ 1 maˬ, ka naˆ ehˉ ve 1 maˬ, ka naˆ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chaw yaˇ lehˬ, kanˉ te hkuiꞈ jaˇ ve htawˇ, yawˇ a htoꞈ ma awˬ bon g'a le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ ve awˬ pon g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh kanˉ te hkuiꞈ ve a htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Leuˉ leh awˬ nu ve awˬ taw awˬ hk'aw lo caˉ leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le. แล้วข้าพเจ้าหันมาดูบรรดาสิ่งที่มี สิ่งที่มือข้าพเจ้ากระทำ และความเหน็ดเหนื่อยที่ข้าพเจ้าทุ่มเทลงไป และดูเถิด ทุกอย่างอนิจจัง กินลมกินแล้ง และไม่มีประโยชน์อะไรภายใต้ดวงอาทิตย์ Yawˇ chi taw taw hkeuꞈ leh kanˉ te taˍ ve chi awˬ hk'e, teˇ nyi gaˬ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ law ceˇ. A htoꞈ ma te leh awˬ bon maˇ cawˬ ve le k'o, ข้าพเจ้าจำต้องละการนั้นไว้ให้แก่คนที่มาภายหลังข้าพเจ้า แล้วใครจะไปทราบว่าเขาคนนั้นจะเป็นคนมีสติปัญญาหรือคนเขลา กระนั้นเขาก็ครอบครองบรรดาการงานของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้ตรากตรำมา และที่ข้าพเจ้าใช้สติปัญญากระทำภายใต้ดวงอาทิตย์ นี่ก็อนิจจัง Yawˇ ve cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi leh, taˇ hkuiˇ zuhꞈ taˇ k'a htaˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ nyi k'o teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Teˇ nyi k'o, a hk'e le hpehꞈ ve, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e, chi hk'e law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le. A sheh ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu cuˇ yiˍ piˇ ve 2, ka naˆ ehˉ 24 te leh 26 awˬ hk'aw lo, hkawˉ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Chi hk'e ve law k'o awˬ hk'e, เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า กินและดื่มหาความชื่นบานในงานที่เราทำ Chi hk'e law k'o awˬ hk'e, chaw yaˇ te keunˍ te cawˇ ve kanˉ lehˬ, a shu yawˇ ca g'a taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ leh, ha lehˬ ha k'a caˇ chehˇ dawˬ chehˇ cawˇ ve yoˬ ce. Chi ve aꞈ nyi law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ htaꞈ maˇ hawꞈ ve a shu-a. A ma te leh Liꞈ hpu hk'aw chi taw taw ca k'oˆ taˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, a sheh ngaˬ k'oˆ laˬ ve htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawˉ hkanˇ yawˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ shawˍ tehˆ a nyi sheˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ gaˇ, daꞈ ve mui hkawˇ mui gaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ ti htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Heˍ g'a k'o g'aˇ hteꞈ heˍ ve, heˍ yuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Teˇ hk'aˇ le le htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ eˍ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ shiˍ ve hk'aˆ teˇ hk'aˆ cawˬ. Awˬ baw taw leuˆ ve, awˬ baw taw leuˆ ve mehˍ. Awˬ baw taw leuˆ leh awˬ hk'e awˬ baw taw ve ha pa hpfuhˇ chi awˬ hk'e hk'aˬ ma naˍ maˇ shiˍ. Ngaˬ ca na g'a hk'e law hk'e a laˬ teˇ meunˍ ca g'a naˍ maˇ heˆ k'o maˇ g'a naˍ. Yaꞈ hk'aˇ mehˇ teˇ mehˇ yawˇ htaꞈ keu laˇ tuˬ, awˬ baw taw g'a te tuˬ awˬ pon mehˇ keu laˇ tuˬ, yawˇ ve awˬ nyi awˬ na mawˇ hpaˇ taˆ-e lo kanˉ te chehˇ ve ca ponˬ lehˬ maꞈ vuiˬ piˇ leh awˬ hk'e ca k'awꞈ keu la ve. อบต. สมาชิก อบต. g'a te tuˬ ve awˬ pon ceh kaꞈ, hpu laiˉ shehˉ laiˉ shehˉ yehˇ daꞈ chehˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi ve awˬ hk'e การเมือง hpawˇ lo ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve maˇ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. Ngaˬ hui daꞈ ve meuˇ hkawˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw, ngaˬ hui shu taˍ uiˍ yawˆ yan ve heuˆ gaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui shu chiˇ mvuh ve heuˆ gaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ maˇ luˬ gaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui chi teˇ g'uiˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aiˍ k'oˆ le, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ce. Teˇ hkui teˇ yanˇ ve kanˉ shu hk'a shuˍ shuˍ g'a caˇ g'a dawˬ gaˇ leh, shu hk'a shuˍ shuˍ g'a veuꞈ g'a deh gaˇ leh, shu hk'a shuˍ shuˍ awˬ miˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a caˇ g'a veuꞈ g'a deh piˇ gaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, yehˬ k'a g'a hpaˆ daꞈ kaꞈ, hpaˆ daꞈ taˉ leh awˬ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ k'ai ve, Australia mvuhˇmiˬ k'ai ve, Iˉsaˍreˍlaˆ k'ai ve, nga-e ve kanˉ maˇ heˆ. Hkeuꞈ leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh awˬ hk'e, chi ve g'aꞈ yuˬ ve pa taw leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. เมื่อวันสองวันที่ผ่านมา เขาต้องนำศพแปดร่างจากอิสราเอลกลับมา เพราะว่าต้องไปทำงานที่นั่น เมื่อไปทำงานที่นั่น อย่างที่เรารู้อยู่ เกิดสงคราม ภาวะสงคราม Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'ai taˍ ve 30 g'aˇ gaˬ ceˇ suh ve, chaw chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te leh aˬ htoꞈ ma bawˬ po k'ai ve le. G'a caˇ g'a dawˬ gaˇ ve pa taw, shu hk'a shuˍ shuˍ yehˬ daꞈ daꞈ cawˬ gaˇ ve pa taw leh, shu hk'a shuˍ shuˍ miˇ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ pon g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh awˬ hk'e k'ai ve. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ, hk'aw hk'oˆ lo bon ca maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ chawˇ awˬ suhˉ naˉ oˇ teˇ nyi te ca mawˬ daꞈ ve. Yawˇ haꞈ naꞈ oˉ te daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ a hk'aˬ law, a hk'aˬ yaˇ Laˇ huˍ maˆ ca heuˆ la ve. Yawˇ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ kanˉ te jaw ve, Dubai k'ai jaw ve le. Hk'e k'o, laiˉ mvuhˇmiˬ k'ai jaw. Hk'e te leh yawˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ leh awˬ hk'e, nawˬ kaˬ lo ngaˬ k'ai kuiˬ lo ca chehˇ laˇ. Naꞈ uˉ te daꞈ k'ai ve teˇ htaˇ yawˇ hk'aiˍ k'oˆ le, Shaˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ Kaoˍliˇ lo k'ai leh kanˉ ca te k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ miˇ ma awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ law. Awˬ miˇ ma g'a caˇ piˇ g'a dawˬ piˇ, awˬ yaˇ g'a caˇ piˇ, cawˇ yehˬ lo k'ai piˇ tehꞈ, yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e kanˉ ca te ve hpfuhˇ sho hk'awꞈ feuˉ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma shu teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le, nawˬ chi taw taw hkeuꞈ leh kanˉ te ve. Chi taw taw shiˍ aˉ shaˍ laꞈ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ ca te chehˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Awˬ nu teˇ ceuˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, cuˇ yiˍ maˇ shiˍ. Shiˍ gaˇ puiˉ gaˇ cheuˬ gaˇ ve pa taw leh, saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ gaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ อนุบาล taˍ leh ม.6 จบ tuˬ ve chi awˬ hk'e, 10, อย่างน้อย kaꞈ laˬ hk'e 15 hk'awꞈ g'a henˇ ve k'oˆ ma. Awˬ yanˇ sho jaˇ, ลงทุน jaˇ. ปริญญาตรี จบ tuˬ ve awˬ teˇ pawˆ 4 hk'awꞈ g'a k'awꞈ henˇ sheˍ ve, ปริญญาโท awˬ tuˬ ve i jaˇ kaꞈ 3 hk'awꞈ, ปริญญาเอก g'a tuˬ ve 3 hk'awꞈ te leh 5 hk'awꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e hk'awꞈ hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. awˬ yanˇ chi taw taw ลงทุน ve hpu shi hpawˇ lo taˇ ca k'oˆ hk'aˬ ma ma ca peuˬ tuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chi taw taw ลงทุน leh chi taw taw te kaꞈ, caˬ k'aˍ paˍ teˇ g'aˇ teꞈ chiˉ liꞈ maˇ heˆ jaw ve hk'a shuˍ shuˍ g'a suh tuˬ, cuˇ yiˍ hk'aˬ hk'e ceh ceh cawˬ kaꞈ, teˇ nyi gaˬ k'o, teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpaˍ law k'o, hk'e liꞈ hk'a dehꞈ henˇ k'awꞈ la-oˬ peuˬ-oˬ, hk'a dehꞈ kanˉ te-a yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ maˇ g'a te taˇ suh ve kaꞈ cawˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e kaꞈ, hkawˉ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ co-e kaꞈ maˇ peun daꞈ. Maˇ peun daꞈ. Hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh chi teˇ hpaˍ htaꞈ ca g'aꞈ yuˬ chehˇ ve le. Nawˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve chi awˬ, mvuhˇ haw htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh awˬ hk'e yuˬ tiˍ maˇ g'a ve hk'e ceh k'ai ve ceˇ. Mvuhˇ haw cawˬ ve nawˬ shiˍ-aˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'aꞈ yuˬ maˇ g'a, yuˬ tiˍ maˇ hpehꞈ mvuhˇ haw htaꞈ. Hk'e ve pa taw leh, choˬ kaˬ lo cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, nawˬ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ caˇ leh nyi hk'aˇ suh chehˇ-oˆ. Caˇ leh dawˬ leh nyi hk'aˇ suh chehˇ-oˆ. Ha lehˬ chehˇ-oˆ. Chi ve aꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi law k'o, ngaˬ hui bon hkawˇ aꞈ kaꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ hui yonˍ tcuhˉ maˇ hawꞈ ve aꞈ shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ, caˉ leh k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e G'uiˬsha geh lo laˬ ve ceˇ. G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon. Hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve bon aꞈ taˇ leuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve, hkawˉ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ mvuhˇ nyi awˬ g'euˆ ba chehˇ ve hawˉ lo k'oˆ gaˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve haꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ sheh k'oˆ chehˇ ve hk'e, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ nyi g'euˆ, mvuhˇ nyi awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ nyi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha cawˬ sheˍ ve htaꞈ yawˇ choˬ kaˬ lo k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, choˬ kaˬ lo k'oˆ ve, awˬ bon hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e G'uiˬsha geh lo laˬ ve, พระพรทั้งหมดมาจากพระเจ้า ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย เราไปไล่ตามหาสิ่งเหล่านั้นได้ไปทำไม เพราะว่ามันเหมือนกับการที่เราวิ่งตามจับลม ผลสุดท้ายอนิจจัง จับอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำ ณ วันนี้ก็คือ กินและดื่มในสิ่งที่เรามี จากผลงานจากน้ำมือของเรา แต่ว่าเราต้องรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มาจากพระเจ้า G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ k'o awˬ hk'e cawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ. Awˬ lawn k'o awˬ hk'e, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ liꞈ chi ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ shehˍ hpaˇ yawˇ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha awˬ hk'e uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ ve, awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, hk'e ve pa taw leh awˬ yawˇ piˇ laˇ maˇ piˇ laˇ tuˬ ve chi awˬ yawˇ a hkaw-anˬ cawˬ ve ceˇ. Nawˬ leh maˇ daꞈ law k'o, nawˬ te taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ leh awˬ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ g'a ve ceˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo oˇ hk'e k'oˆ taˍ ve. Choˬ kaˬ lo ceh nyi-a law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ awˬ leh leh k'oˆ-a ve hk'a shuˍ shuˍ le, chi hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Chi hk'a peu-eˬ kaꞈ a niˇ caˍ a hk'e le ve yoˬ. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ oˇ teˇ co-e ve cuˇ yiˍ liꞈ bvuhꞈ ve awˬ yanˇ leh awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e peun daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma le. Cuˇ yiˍ liꞈ chi awˬ hk'e ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ piˍ awˬ hawˉ lo chehˇ ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ piˍ chi ve awˬ hk'e awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ ve. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e yawˇ hui awˬ na g'a ve, yawˇ hui te ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e yawˇ hui daꞈ tuˬ ve htaꞈ g'a ve. Hk'e ve htaꞈ pa taw oˇ hk'e ceh tiˉ yawˇ hui awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ biˇ ve lawꞈ ve htaꞈ te peuˬ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ sheˍ awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ hk'e le piˍ peꞈ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ-oˬ. G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ pon, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh peuˬ ve. คนในสมัยของพันธสัญญาเดิม ในยุคของปัญญาจารย์ เขายังไม่ได้เข้าใจถึงเรื่องของความรอดที่สมบูรณ์ในองค์พระเยซูคริสต์ เขายังอยู่ภายใต้ของธรรมบัญญัติ แต่สำหรับพวกเราที่นั่งอยู่ที่นี่ เราทั้งหลายคือคนที่อยู่ภายใต้พันธสัญญาใหม่ นั่นคือภายใต้ที่อยู่ในภายใต้พันธสัญญาแห่งพระคุณของพระเยซูคริสต์ Hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e oˇ hk'e te maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ kanˉ hkeuꞈ ve awˬ ceuˬ liꞈ G'uiˬsha maˇ k'oˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ g'a vaꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'e dawˇ law kuiˬ cawˬ sheˍ ve co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve htaꞈ dawˇ nyi law k'o awˬ hk'e hk'a peu-eˬ kaꞈ choˬ kaˬ lo miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ tuˬ yoˬ ngaˬ hui kaꞈ. เหมือนคนทั่วไป ถึงแม้พวกเราจะเป็นคริสเตียน ถ้าเราไม่มีความเชื่อและไว้วางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ความหวังของเราก็มีแค่บนโลกนี้ Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve hk'aˬ k'o le, maˇ cawˬ k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'oꞈ-e leh nawˬ hui ve chehˇ kuiˬ ca k'awꞈ gu tuˬ yoˬ. Gu peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ la leh awˬ hk'e ngaˬ geh teˇ geh, Awˬ pa G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ tuˬ ca shiˍ laˇ tuˬ. Chi ve awˬ hk'e Yoˇhanˬ liꞈ 14 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to peu ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ chawˇ daꞈ yeˬ ve Yeˍsuˆ yehˬ te peuˬ. Yawˇ yehˬ te peuˬ ve pa taw leh awˬ hk'e yawˇ htaꞈ g'a jehˇ tuˬ ca shiˍ hk'awꞈ la ve yoˬ. Hk'e ve pa taw, nawˬ daꞈ ve pa taw leh, nawˬ daꞈ ve kanˉ te ve pa taw leh, hkeuꞈ ve kanˉ te ve pa taw leh, nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai leh awˬ hk'e laꞈ shawˍ g'a tuˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai leh awˬ hk'e co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ ve, oˇ ve maˇ heˆ. Oˇ hk'e na g'a chehˇ sheˍ law k'o, awˬ hk'e nawˬ na yaꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui na g'a cawˇ ve chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ va ve pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ taˍ ve laꞈ shawˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve. Aˬ hk'e le piˇ laˇ ve, daꞈ ve kanˉ te leh awˬ hk'e g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ a law k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ ปัญหา cawˬ chehˇ tuˬ leh naˍ, hk'e law k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te kaꞈ hpehꞈ aw tehꞈ k'oˆ chehˇ ve leh naˍ, awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ, nawˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ law k'o, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh nawˬ maˇ te. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh Awˬ ha hpu sheh k'ai ve hk'aˇ suh nawˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ sheh k'ai ve hk'aˇ suh nawˬ kanˉ te tuˬ yoˬ. Hk'e ve pa taw, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ yeˬ yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo ngaˬ hui geh maˇ chehˇ-oˬ. Yawˇ ve awˬ yanˇ poˬ. Yaꞈ nyi bon maˍ hkawˇ chi awˬ hk'e daꞈ yeˬ awˬ pon maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ leh ngaˬ awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ yanˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ gu hehnˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ hkeuꞈ leh kanˉ te leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, paw sha tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ tuˬ, shi taˍ yiˍ chiˇ mvuh tuˬ ve htaꞈ nawˬ taˇ te chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ yawˇ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, caˆ loˬ dawˬ loˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ va loˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ, ka tiꞈ shaˉ caˆ piˇ laˇ taˍ ve awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo teˇ geh g'a caˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. A menˬ.